Okay, mga kasimanwa, no? So, sa gihapon live kita iya kara sa aton nga may printed Kalibo Cathedral, ag dikara nga porsyon nga gina-bless rong aton kara nga mga tribo, no? Ro raya karon nga tribo ay raya rong Tribo Bukid Tigayon. Ag ginapagong abi, no, ro anda karon nga mga patik once nga mag-abot sanda, mag-apit dikara sa aton nga may prente it Kalibo Cathedral for the blessing para ngani nga pormal nga sanda, no, nga pag-i-bless. Okay, so approaching sanda sa sueod it aton kara nga may Kalibo Pastrana Park, raya karon nga pangatlo ka mga grupo. Okay, so pag-abot dikara sa may porsyon, no, it Jollibee or dikara sa may gilid mismo it aton karon nga simbahan, hay ginapagong, kuan ay sanda ra, no, nagapatik para ngani nga medyo ano baga, manami man do pag-abot nanda dikara sa may prente it aton nga may simbahan. Ro situation naton iya medyo kaabo eon nga tawo or maabo eon gid ngani man nga tawo, no? Ro nagatan-aw, ag makita naton nagahapit ngani ro mga tawo man ngara sa aton nga mga tribo. So medyo patabok-tabok, wa, ano, no, patabok-tabok ng mga tao. Anyways, ro aton karon nga sunod nga grupo, raya rong Tribo Iwa-Iwa, maghalin sa may Barangay Estancia, iya man sa aton karon nga may banwa it Kalibo. Okay. So, anda kara nga costume hay madya, ano, no, may pagka-butterfly. Okay. So, Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Okay, ano na nga costume, no? Tribo Iwa-Iwa, may pagka-butterfly anda karon nga costume. Very colorful man. Ag paninggiton it ro karon nga Viva kay Señor Santo Niño, ag gina-bless sanda it aton karon nga mga tagasimbahan, si Father Tad. Pag-abot man rikato sa may prente it aton nga may Aklan Catholic College, uman sanda ra nga magapatik ag magapasueod sa aton nga may plaza. I think daya ro aton nga ikap-at ka mga grupo for the category, no? Small group category. May ina man kara nga balik group category, modern category, ag rong big group category, four categories ro raya karon nga makita naton, no, for this Ati-Atihan. Ag in every category hay yain rong pag-judge karon kanda. So rong big category, mao rong makabaton it ro karon nga 1 million pesos kung sin-o ro magadaog kara kanda, mga kasimanwa. Okay, our next group, tribe number 4, from Lezo, no? Raya karang from Ivao, Lezo, Aklan, Lezo tribe. For the small group category. Ro ana karon nga costume, color green or yellow-green with matching mga kugong, no? O ana karon silhig. Ro anda kara nga headdress. And makara gid ro mga costume man dati, no? Sanda ra hay halin sa Ibao, Lezo. So again, sanda ra nga grupo hay rong tribe number 4 coming from Ibao, Lezo. Approaching sa aton kara nga may simbahan para sa pag-bless. Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Okay, our next tribe, mao ngani rong tribo Responde from New Buswang, Kalibo, Aklan. Okay, so rong tribo Responde ngara hay halin since 2020, mabuhay-buhay gid, no? Tribo Responde. And anda kara nga kulay mat-a hay kulay orange nga human man sa mga shell, ana mat-a silhig, ag ro anda karon nga mais, no, ro gingamit nanda sa anda karon nga mga costume. Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Gwapa ikaw. Gwapa. Viva! No, makita naton, no, ro tawo abi, medyo nagapidot agid sa aton karon nga may patunga man sanda. Reason kon ngaa medyo mabagal rong aton karon nga paglinya it aton karon nga mga tribes. But iya man ro aton karon nga mga katapo it kapulisan. But since ngani nga sa sobrang kaabuon it abong tawo hay medyo malisod man rong pagkontrol. Once again, rong tribo Responde is from New Buswang, Kalibo, Aklan. Ag ro anda karon nga kulay, anda karon nga costume hay kulay orange. Ag iya eon sanda ra sa may prente it aton nga may Kalibo Cathedral para sa ginapatigayon nga pag-blessing kara kanda. Sanda ra rong small group category. Our next tribe is coming from Estancia, Kalibo, Aklan. Okay. Our next tribe is coming from Estancia, Kalibo, Aklan, and raya rong kabog, no? Ro kabog ngara hay mabuhay it ara nga tribo, no? Nga naga-join as always sa aton nga may Kalibo Señor Santo Niño Ati-Atihan Festival. Ro tawo naton, no, nagayapit eot, kaya ngani ro paglinya again it aton nga mga tribes hay kalisod kasi nagapagapit sanda. So, nagahina nga nagahina ro anda karon nga parada. Ro ginasuksok man karon it kabog, very colorful man. Ro raya karon nga different colors. Hataw man kung hataw, no, sa anda kara nga performance, pagapit sa aton karon nga mga kaparian or pagapit sa aton nga may Kalibo Cathedral, para sa anda rahay Evles. Again, this group is coming from Estancia, Kalibo, Aklan. Raya nga tribo hay rong tribong Kabog for the small group category. Sanda man karon do gina-blessingan, no? Iya sa frente it aton nga may Kalibo Cathedral. Approaching iya sa aton nga may area ro next kara nga tribo. But since ngani nga mahaba-haba ag medyo abo raya karon nga nauna naton kara nga tribes, hay medyo mahaba man rong linyada kara nanda. Iya sa aton nga area, magutok kuta ngani bangod ro mga tawo man abi ngaran, no, ro aton nga mga audience or karon nga mga pila naton ka mga tagapaeamandaw hay nagapagapit man or nagadikit man sa aton karon nga mga gaparada, no, nga mga tribo, rason nga mahinay o rason nga gagugutok kita sa aton karon nga may daeanon. But wa ta ngani't nagapaistog kara kanda. Okay, our next tribe is the Kamanggahan. Okay, the number 7, eon imaw, Kamanggahan. Okay, approaching sa aton karon nga area rong tribo Kamanggahan. Sa sobrang kaabuon it tawo, wa ta na-control, no, it aton karon nga mga authorities. Naging one lane lat ana, no? Naging one lane lat ana ro raya karon nga gingamit sa may frente it aton nga may Kalibo Cathedral. Okay, this is the tribo Kamanggahan or the Kamanggahan, no? Wa bi't nakabutang kung taga-siin sanda ra. Okay, so, alright, itong costume man, iba't ibang kulay ro gingamit. Once again, mga kasimanwa, this is the Tribo Kamanggahan. May transfer lang po doon para makadaan sila dito, maayos. Transfer lang po side. Thank you. Ma'am, again, transfer lang po doon. Sir, paganon, sir, o. Paganon. Dapat dito yung iba doon. Okay, our next tribe is Tribo Tampugaling, no? Sanda halin sa Linabuan Norte, Kalibo, Aklan. Raya karon nga Tribo Tampugaling. Ro anda karon nga gaban sa color nga anda karang sa anda nga costume hay kulay yellow. So, ro magutok abi dikara nga side kasi wa ta abi gina-ano, no? Pabinit dapat ro aton karon nga mga, ro aton dapat kara nga mga, wa gapabinit eh. Okay, so medyo malisod. Dapat kasi hati sanda para sa pag-blessing. So, since ngani nga, I don't know kasi abo abing gapa-picture kay nagasuod sanda sa tunga. Okay. So, ginakontrol eon makaron it aton nga mga authorities nga ipabinit-binit anay ro aton karon nga mga audience, ro aton karon nga mga kasimanwa kasi gasuod gid sanda eh. May kaya maggutok. Aron, mayad-ayad eon tan-awon. Kasi makita naton do formation nanda. Okay, so, human na, pag-abot sa aton karon nga may frente it Kalibo Cathedral, pagapaeungon nanda ro anda karon nga mga patik para ngani sa anda nga pagablessingan. O, no? At right after nga makalagpas man sa simbahan, human sanda nga magapatik, palibot eon man kung siin do designated areas nga sanda kara hay magaagi, no? Raya karon nga mga tribes naton. Next, approaching sa aton karon nga may area, mga kasimanwa, raya karon nga tribe, okay, modern group category. Pag hinambay naton karon nga modern group category, anda karon nga mga costume is more on raya karon nga mga tela, no? But syempre decorated as ati-ati man gihapon. Okay. So, this is the modern group category. Mag-igkampon. Okay, approaching sa aton nga area, mga kasimanwa, mao ro nga mag-igcamboard from Poblacion Makato, group number 1 or tribe number 1. Sanda ra hay makita naton nga naka-costume it kulay pula, no? Sa ana karon nga costume. Haraw man, nagapit eon man ang aton karon nga mga gapa-picture. So, nagaano gid, no? Nagatabon sa aton karon nga live, mga kasimanwa. Again, ro aton karon nga first group is from Makato. So, ro anda karon nga headdress is mabaho man ang headdress, no? Natapos eon rong aton karon nga small group category. Now, for our next category, daya rong aton karon nga modern group category, ag raya rong, kumbaga, tribe number 1 coming from Makato. Mag-igkampod 2.0 since 2014. So, panawagan lang man sa aton karon nga mga gapamantaw sa gilid, nga kung pwede hay magpabinit gid, no? Magpabinit kasi parang nasasamad abi ro formation it aton nga mga tribes. Kaya ngani nga ginahingyo nga di magdinutdot, no, sa tunga, ag magdinayagan sa tunga. Manami man kunta magpabuot the pictures, but nasasamad abi naton rong formation it aton nga mga tribo nga nagaagi. Kaya kailangan nyo gid nga magpabinit dahil bukon man it mabaho rong aton karon nga daean. So, ginatao naton dong atensyon sa aton man karon nga mga authorities nga naka-deploy in different areas sa aton karon nga may daeanon or sa anda karon nga ginaagyan it aton nga mga tribo. Approaching again sa ating area, ro tribe number 2, raya karon do grupo it Baeot Baeot since 1984 nga naka-costume. Okay, ag ana karon nga kulay is color orange. For Tribo Baeot Baeot. Ro aton nga weather, abi, masyadong maano, no, masilak. Once again, this is the tribe number 2, Baeot Baeot, since 1984. Okay, so daya rong tribo Baeoet-Baeoet sanda mga kaarno ginablisingan it aton karon nga simbahan. Iya sanda sa aton karon nga may printed Kalibo Cathedral, approaching sa aton karon nga area. Ro next naton karon nga grupo nga kulay green. Green man to ro anda karon nga ano, no, costume. Next tribe, mga kasimanwa, tribe number pangatlo yata raya, no? Rong Atras Abante, mga inapo ni Dato Kalantiaw, Atras Abante, from Poblacion, Makato, Aklan. Once again, sanda ra rong tribe nga Atras Abante for the modern group category from Poblacion, Makato, Aklan. Gapan haeos green ro anda karon nga kulay it anda nga mga costume, mga kasimanwa, but ro anda karon nga headdress, no, hay mabahoe nga mayad. Kaya medyo nakakaagaw atensyon with matching feathers. Yeah. Natapos eon kita sa aton nga small group category. Now, ro aton eon man kara nga ginaabangan makaron iya sa aton nga may area, ro raya karon nga modern group category. Medyo raya karon nga ano, no, grupo, medyo maabo sanda ra. Kaya mahaba-haba man. Meron pa. Dali. Okay. Raya karon nga grupo, no, nga aton nga iya sa aton nga may area or sa aton karon nga prente, sanda ra hay from Makato, Aklan, ag sanda man dahay nag-join sa nagtaliwan kara nga Makato Ati-Atihan Festival raya man kara nga Enero. So, sanda hay partisipante man gihapon iya sa aton nga may Kalibo. Maambay naton, no, nga ro anda karon nga headdress is very beautiful gid ngani, ag maeagko nga mayad. Ag siyempre, may gaban nga kulay sa anda karon nga costume hay kulay green. May pakpak man. At the same time, mga kasimanwa, ro anda karon nga grupo hay maabo. Okay, so approaching sa aton nga area ro next karon nga grupo, indi pa naton makita ro anda karon nga pangaean. But I think daya rong pang-ap-at, no, nga grupo for the modern group category. So, pagkatapos it daya karon nga modern group category, we have two more category, raya karon nga Balik Atik group category, ag rong tribal or big group category. So, next tribe is tribe number 4, Golden Apine. Okay, so sanda ra, wa pa nakabutang kung kan-o nag-start, but medyo bag-o sa aton karon nga pamantawan, no, or ana karon nga grupo. For the modern tribal, Golden Apine, gaban sa ana karon nga kulay hay yellow. At the same time, ro ana karon nga headdress man hay manami, mga kasimanwa. So, ro mga nauna nga to nga mga grupo kaina, libuton nanda, no, rong bilog karon nga Pastrana Park, ag maghapos man sa iba karon nga area or festival zone. dati, kaya nag-uulan sa some area eang kasi ito maaram baya. Pero this time hay pwede na sanda nga makapagtan-aw sa iba pa kara nga daeanon kasi may ginbuksan para ngani makita gid nanda tanan-tanan nga mga tribes nga nagaagi una sa anda karon nga prente. So far man, kasimanwang Joven, ang aton karon nga paghinapan naton, no, nga modern group category, more on tela-tela ron. Yes, more on tela-tela ron. Pero na-amaze kita, but this year kasi nakita naton, aton karon nga mga modern group category, manami wala karon nga mga costume, no? Tela imaw, but syempre, may additional nga mga palamuti nga very colorful ag manami tan-awon. Kundi man just tela nga ginsuksok, kundi ang tabi, oo, alpachela. Pero makaray may mga twist imaw, kumbaga, nga makapukaw gid ang imong atensyon nga kanami ron nga mga pagprepara, especially, no? So, ano karon nga mga headdress hay manami ro mga headdress nga nakarapit man, mga Joven. Ag excited kita, bangod nga ro naman masabi karon nga mga ibang category hay manami man ang mga costume. Okay. So, dahil nga, dali natin sa, ano, sa amo nga mga corner, iya nga Okay, mga kasimanwa, approaching is OHM Society. Modern Tribal Group number 9. Oh, I'm sorry. Okay, that's the modern group tribal or modern group number 9. Okay, may gap, but approaching sa aton area rong, I think this is Royal Scorpid, no? Scorpio. Oh, Scorpio. Scorpio. Or Royal Scorpio, sorry. Again, so before mag-abot sa aton nga printed simbahan, hay pagapaeungon it aton nga mga grupo ro anda karon nga mga patik para sa pag-blessing. Okay, now, let's proceed para sa aton kara nga balik-ati and approaching the tribe number 1, which is the Tribo Maninikop. Okay, Tribo Maninikop is coming from pa. Mapausok po naman ng konti, ma'am. Pasuyo man kita sa pulis. Ma'am, pangabay po. Pabinit lang kita kon makaagi do tribo. Pabinit lang. Ito lang po, atras. Atras lang po tayo para makadaan sila dito. Dito yung daanan nila. Atras lang po, ma'am. Excuse me po, labas lang po tayo. Huwag tayo dito sa gitna para hindi makaistorbo sa mga tribo. Dito lang tayo, ma'am, sa gilid. Palihog, atras, atras. So makita naton sa aton nga area, na-clear na, no, it aton nga mga pulis. Kasi kaina, masyadong gutok, kaya wa abi it nagaman, magutok before mag-approach sa aton nga mga naga-blessing. But this time, so far, naging okay na. Move, move na, move forward. Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Grabe init. Okay, so daya ro nga tribo number 1, no? Sumunod ro aton karon nga malipayong ati. Okay, next, mga kasimanwa, rong malipayong ati from San Roque, Malinao, Aklan. Para sa aton nga pangayo, pangap-at ta gali, no? Balik ati, malipayong ati number 4. Okay, so, once abi nga may humapit abi nga mapa-picture, masunod-sunod eoman it abo ro mga tawo. Mapangapit eoman sanda. Forward, forward. Ginabuligan naton, no, mag-assist ro aton nga mga tribe master para ma-forward eagi kasi ngani nga abo abi gapahapit para magpa-picture, kaya ngani nga nagapundo ro aton nga mga tribo bukon it pasunod or padayon no anda karon nga pag-street dance, mga kasimanwa. Okay, this time again, the Malipayong Ati coming from San Roque, Malinao. Tribe number 4. Approaching is from Ibajay, Aklan, from Naisod, Ibajay, Aklan. Malibot sanda it aton karon nga may Kalibo Pastrana Park, diretso sa aton nga may Magsaysay Park para magpapahuway para sa anda karon nga lunch. Ag hinduon na kara nga ala 1 it hapon, uman sanda ra nga magapasundayag, uman sanda ra nga maga-perform sa mga daeanon iya sa sueod it aton nga may festival zone area, mga kasimanwa. Okay. Tribe number 5. May gap euman, no? So once nga may gap, nasusudlan it tawo. Okay, approaching tribe number 5 for Balik Ati is from Tribo Naisod, Ibajay, Aklan. As always, sanda pirmi ro nag-join. Excuse me. Again, raya ro Tribo Naisod from Ibajay, Aklan. Sa makaron nga pang-orason, matindi rong silak, no? Mainit nga mayad. Kaya ngani nga nahapo man iba naton nga mga tribes. Next is Tribo Anunuo from Briones, Kalibo, Aklan. Balik Ati number 6. Diretso lang, diretso. Okay, so dato ro tribo Anunuo from Briones, Kalibo, Aklan. Okay, next is apo ni Inday. Number, ati or balik-ati number 7. So, hinarangan ko man, no, kaya medyo may gap na naman tayo this time it aton nga mga turista nga gustong magpa-picture. Diretso lang, diretso, diretso, diretso na. Forward na, forward. Okay, next is Tribo Datu Puti. Balik-ati number 8. for the last category is the big group category. So first in line, we have the Vikings, the champion last 2023 na nakabaton or nakatanggap ng 1 million pesos. And our last is the big group category. So daya ro pinaka-last, daya man do may pinakamabonggahan man, no, it mga costume, para nganing may chance nga magdaog it 1 million pesos. Vikings is also the grand champion for this year 2024 sa banwa it Makato. Tan-awon naton kung sanda gihapon, no, magadaog makara nga dag-on. Abo ro, nagpundo man, no, aton karon nga grupo. So, maabo nga grupo ra, so dapat big space for this group. Okay, so uman, mga kasimanwa, for the last part it aton karon nga tribo, o raya karon nga first big group category, raya karon nga tribo it Vikings. Sanda ro champion last year, no? Sa nasambitan man kara nga festival iya sa may banwa it Kalibo nga nakabaton it 1 million pesos. Okay, so nakikita naton do masunod kara nga grupo, ang aton nga mga drummers it Vikings. Tribo it Vikings! Viva kay Señor Santo Niño! Sanda raya sa banwa it Makato. Señor Santo Niño! Viva! Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Ginapangabay namon ro mga tawo rikara sa tunga, pangabay, guwa lang kamo agud makaagi ro mga tribo. Salamat. Sa uman, ginapangabay namon ro mga tawo nga sa sulod it aton nga parade, pangabay, guwa lamang agud makaagi ro mga tribo abay. Salamat. Okay, our next big group category is number 2, which is the Tribo Maharlika. Okay. So, raya karon nga. Uman, okay, Maharlika. Approaching the Tribo of Maharlika. Tribo of Maharlika. Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Makita naton, no, do kanami it costume it aton karan nga Tribo Maharlika. I think sanda raya halin man sa may banwa kara it Makato. Again, mga kasimanwa, raya ro Tribo Maharlika. Viva kay Señor Santo Niño! Santo Niño, bendisyoni kami. Pangabay nga magpabinit anay para makawan-ikawan do mga tribo ag banda. Salamat. Tribo Maharlika! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Sunod nga magaabot or sa aton karon nga area, approaching the Pangawasan Drive, halin sa may Kayangwan, Makato, Aklan. Excuse me. Viva Pangawasan! Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Viva kay Señor Santo Niño! Viva! Forward, forward, forward. Santo Niño! Viva! Santo Niño! Bendisyoni kami. Excuse me. Kulay-kulay, no? Pangawasan. Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Señor Santo Niño, bendisyoni kami. Napakakulay orange, no, ro anda karon nga costume it Tribo Pangawasan from Municipality of Makato. Yaban-yaban, kaabuan sa aton nga mga nag-agi, no, nga mga tribo or grupo kaina, hay una eot sa aton karon nga may Magsaysay Park para makapagpahuway-huway man, no, ag makakaon. bago nga makabalik hindunat uman sa aton nga mga karsadahon para sa ginahiwat kara nga street dance or parada uman. Santo Niño, bendisyoni kami. Sa uman, ginapangabay namon ang mga tawo sa sulod it aton nga pag-ring-ring, pangabay nga magguwa agud mataw-an it dalan do mga tribo ag banda. Sa uman, ginapangabay ang mga tawo sa tunga it kalsada nga magpabinit agud mataw-an it dalan do tribo ag mga banda. Salamat. Okay, group number 4 is the Waswas. What's up? Okay, so raya ang tribo number 4, Tribo Waswas. Forward. Viva Waswas! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Viva kay Señor Santo Niño! Santo Niño de Kalibo, bendisyoni kami! Hati, hati. Hati. Hati, hati. Okay, so ginahueat-hueat naton do tribo number 5. May gap na sangkiri, pero nakikita naton do anda karon nga banner. Nakakahiwa pa, no? Mga individual, I think, individual group yata. Apat. Dapat kay nag-fold nga bangko. No? Nami kay kano fold. Wala man pinanago sa iba. Kita tanan magsinggit! Viva Siñor Okay, so rato rong tribo Alibangbang, ag medyo may gap man kita kasi may una pa kitang pila ka mga grupo or nga masunod, no? Para sa aton karon nga big group category. Okay, sa gihapon, mga kasimanwa, live kita gihapon, no? Iya sa may Pastrana Park para sa ginapatigayon kara nga street dance competition it aton nga mga grupo. Waiting kita para sa pila naton ka mga attires, I think, no? May uwa makaabot iya sa aton nga may area, sa printed aton nga may Kalibo Cathedral para sa pag-blessing. So, kaina nag-agi eon aton karon nga modern group category, Balik-Ati, ro aton karon nga small group category, ag ro pila pa naton, no, ka big group category. Ro panyempo naton iya sa aton nga may banwa't Kalibo, very, ano, masyadong mainit. Kaya ngani ro aton nga mga on the go man ta gihapon, no? Ro aton karon nga mga kasimanwa, ro aton nga mga bisita, ro aton nga mga turista nga bisan mainit hay iya gihapon sa pagsuporta para sa celebration it Kalibo Ati-Atihan Festival 2024. Mansig-usoy lang gid, no, it mahandong kara nga area para ngani nga hindi masyadong mainitan. But so far, naging smooth man do rekaron nga padayon nga pagparada it aton nga mga competitors, sa aton karon nga mga tribo coming from different municipalities ag barangay iya sa aton nga may banwa't Kalibo ag probinsya it Aklan. So paghalin sanda sa aton, no, nga may provincial capitol ground, nagahapos sa aton karon nga may crossing Bangan Washington, diretso sa aton nga may Mabini Street, paliko sa aton nga may Roxas Avenue, diretso iya sa may palibot it Pastrana Park, ag madiretso sa aton nga may Magsaysay Park para idto magpahuway ag mag-lunch. And then after this, hinduna nga hapon, hay uman sanda nga maga-perform sa aton nga festival zone area, mga kasimanwa, ro aton nga mga tribo nga nag-agi kaina iya, no, nga nakit-an man naton sa aton karon nga mga Facebook Live hinduna nga hapon. Hin-aga't agahon pagkatapos it misa, sanda ra hay paga-awardan or mabuoe naton do results it ronday karon nga mga nagdagaob nga tribo for the four categories. Iya ron hin-aga sa prente it aton kara nga simbahan. So, after misa hin-aga, no? After misa hin-aga, hay magalibot sanda sa aton nga may festival zone area. Makita man naton gihapon. Kung indi kamo katan-aw makara nga adlaw Sabado, maybe tomorrow may chance kamo nga makaagto sa aton nga may banwa't Kalibo para makit-an do kanami it aton nga mga tribes, suksok ro anda karon nga mga manami nga mga costume. Sin-o ayhan ro magadaog for 1 million pesos sa big group category? Dahil ngani, 1 million pesos gihapon rong aton karon nga premyo, mga kasimanwa. Viva kay Señor Santo Niño! Okay. Viva kay Señor Santo Niño! Wa sa gihapon, no? Ro aton karon nga masunod nga grupo. May una, may una pa kita nga wa yata nga grupo nga makahapos iya, no? Gahueat rong aton karon nga mga kaparian, rong aton nga mga taga-simbahan, para pagablisingan ro aton karon nga mga tribo nga magaagi iya, mga kasimanwa, sa front it aton nga may Kalibo Cathedral. So, pagkahapos nanda sa aton nga Magsaysay Park, mahueat-hueat lang anay ag magpahuway ag mag-relax para ngani nga maka-perform man hinduna it hapon, mga kasimanwa, ag hin-aga for the final, no, nga pagparada nanda it aton nga mga tribo. So, abo nga mga bisita kita iya, bangod ngani nga manami ro aton karon nga tiyempo, ag kabay pa nga mag-continue ra, no, hasta hin-aga, iya sa aton karon nga may banwa it Kalibo, para sa manami nga celebration it Kalibo Señor Santo Niño Ati-Atihan Festival 2024. For now, we're going to wait the other tribes nga mag-agi iya sa prente it aton karon nga may simbahan. But this time, our Facebook Live is still continue nga makita, para maipakita kinyo ro situation naton iya sa makaron.